sadang barado di Kanagarian KBKA, Kampuang Baru Korona Nampek, tepatnyo di Kecamatan Koto Sabaleh Tarusan, Kabupaten Pasisir Selatan. Hari kini ko kito batamu jo mamak kito, Mamak Nazaruddin Sutan Pandungkek, Pamuncak. Ko niniak mamak dari suku kaum Caniago Sipanjang, yo, Mak? Ha, kini ko kito batamu, baa vlog kito kini ko batanyo-tanyo tentang generasi mudo di zaman kini jo generasi mudo zaman dulu, baa pandang baliau. Lai ko lai ado jo generasi mudo zaman dahulu di zaman kini, atau generasi mudo zaman dahulu alah ado jo di zaman kini ko, zaman dahulu, kato. Ha, kito mintak baa bana sacaro pandangan adaik di mamak kito. Allah akan mendatangkan suatu bencana ke tempat orang yang banyak membuat maksiat di suatu nagari. Itulah penyebabnyo. Jadi, dek ndak lo banamo baraja namo do kini doh. Baraja lo namo doh, ya kan? Batanyo? Batanyo maleh lo. Manuruik anggan lo. Ha, manuruik anggan lo. Yo, hobinyo itu ajo nyo, Buya. Generasi mudo kini hobi yang pertama sekali dengan kecanggihan teknologi, main-main HP, Facebook, itu yang pengaruh besar bana kan itu kini tu, ya, generasi mudo awak. Ndak ado mamak-mamak ko mamparatian, manegur kaponakannyo. Lah takuik mamak negur kamanakan. Kadang-kadang nyo pawangai. Ado mamak. Iyo, ado. Urusan urang ajo urus, urusan den jan urus lo. Atau dek tu banyak. Atau dek mamak salah karajo lo ndak? Eh? Duduak di lapau samo jinyo main bampok lo. Oh. Buya kan ado-ado sajo. Hanyo model itu mah, Buya. Oh, dalam apo ko, Buya? Dalam menjalani hidup sehari-hari ko, Buya, itu tidak luput dengan kesalahan dan kekhilafan. Bana. Namanya awak sebagai manusia. Iyo, bana. Iyo, kecek-kecek Buya tu tadi, ya kan, ya tatangkok dek ambo, ya kan, yang perlu lo manjawab. Ado ndak mamak mambuek kesalahan lo ka anak kamanakan? Itu samo kan itu kan manjua, apo, manggadai tanah, jadi itulah, Buya. Awak dak bisa saling salah menyalahkan, kan? Itu pandangan kito ajo. Di zaman kini, menurut sudut pandang awak, ya kan, awak salahkan anak kamanakan antah ka baa, salah mamak. Salahkan lo mamak antah ka baa. Ya kan? Iyo. Kini ko, bisa sajo awak ambiak kesimpulan bahwa kesalahan ko datangnyo dari niniak mamak sendiri. Apo tu, Mak? Baa ko baitu kecek Buya. Iyo. Contoh, dalam menjalankan hidup sehari-hari, ya kan. Niniak mamak lah didahuluan salangkah, nah lah awak tinggian sarantiang di kaum. Kadang-kadang bamandan jo anak kamanakan main bagai. Ya kan? Apabilo lah kalah tu, sana waang ma waang lai. Ado sampai gitu. Ado yo. Ha, anak kamanakan lah bawaang ka mamak. Pakak main mah. Ha. Iyo, iyo. Yo, ndak salah anak kamanakan dah awak di meja judi. Iyo kan? Iyo, nyo salah samo gadang nyo. Apolagi duduak mamando, duduak lo ponakan, duduak lo mamak. Alah, ado namo ado itu kini. Bamandan main jo anak kamanakan. Jadi mayua harago diri awak lai. Ha, kini sacaro adat istiadat. Bilo saatnyo awak akan menegur anak kamanakan awak tadi tu. Kalau anak kamanakan bakasalahan. Samantaro karajo awak itu. Samo lo jinyo. Samo lo jinyo. Bara ka manegur, memberi pencerahan, menasihati. Iyo. Bilo saatnyo. Iyo. Tantu anak kamanakan tantu kan pertanyaan ka awak. Sadang mamak sandiri iko karajo. Iyo. Iyo kan? Itu dek ka mamak tekan tu, den. Iyo. Mamak aja ado bamandan main. Iyo, iyo. Kiro lah mamak larang ado main. Iyo. Mamak nan aja mah, aja kan? Iyo, iyo. Jadi itu tu dak bisa doh, awak salah kamanakan dak bisa, awak salah mamak dak lo bisa doh. Mungkin dek pengaruh zaman kini. Nah, zaman ko lah zaman canggih. Iyo, iyo. Nah, lah zaman canggih mah. Tapi kalau dulu pi ndak ado lah, Mak. Kalau zaman dulu, Buya. Tibo si mamak ko duduak di lapau lari ko. Kini ko yo lah contoh. Ado urang kamanakan duduak di kadai tu, ah. Ya kan, di sasanjo rayo ado urang ka magrib. Nampak mamak lewat, kamanakan lah ka mailang tu lai. Lari tabang buah mamak. Model itulah harago diri mamak. Kalau kini ko mano? Itulah mamak yang paling ditakuti mamak zaman dulu. Tapi kalau kini kan beda. Kalau kini, ndak doh. Eh, ka mamak, sia. Kadang-kadang magrib tu, iyo-iyo, yo, ndak ka makan, yo kan, di lapau tu. Yo kan? Nah. Kurang kaki ciek. Kurang. Nampak lo nan sumando. Eh, iyo. Lah bajak lo nan sumando ka main, mah. Eh, iyo. Yo kan? Iyo. Tapi dulu kan nan sumando ko, satibo mamak ka minum tu kopi, wah. Nah. Minum kopi jalan mamak, nah. Ah, tibo di lapau tu, ah. Ado mamak, mak umah tu, ah. Iyo. Tu nak lamo tu, Mak. Ha. Kalau kini ko ndak ado, Mak. Duduak di dalam tu samo-samo. Eh, tapi kan itu basampaian ka Buya tadi, Buya. Kadang-kadang awak habis pikir, ya kan, tentang tadi anak kamanakan, bah. Nan bamandan jo urang sumando main di lapau. Iya. Ado kan urang sumando jo niniak mamak nan bamandan lo. Ado lo. Yo. Atu baa tu, Mak? Atu kan solusi baa pandang, kalau manuruik Mak solusi lai. Jadi kan masalah tu kito carito, wah. Ya. Kini solusi yo lai. Jadi solusinyo, kini ko awak baliak lah. Yo tugas dan fungsi ya lai. Yo tupoksi tugas awak. Fungsi tadi tu. Niniak mamak tu tadi yang di Kan ado datuak, ado panungkek, ya, mamak awak, ado dubalang, ado imam, ado katik, ado bila, ado mantinyo. Baa caro supayo ko ndak tajadi yang masalah-masalah awak sabuik kini ko? Jadi harapan awak, baiklah awak sabagai pemerintah nagari dan juo sabagai maupun salah satu niniak mamak yang ado di nagari. Iya, iya. Kapado niniak mamak yang ado di nagari. Iya. Di alam Minangkabau lah. Kalau kau minta maaf dulu, Mak, eh. Kau mohon maaf, ya. Jan salah sangko lo. Bukan maajari, ndak ado ndak, maajari doh. Iya, betul. Yang niniak mamak ko kan ibaratkan batang baringin di tangah koto. Ah, baa lo tu, Mak? Kalau nan urek ko tadi mah, iyo tampek baselo lah. Dek anak kamanakan. Kok batang? Kalau batang ko tampek basanda. Ah, kok daun? Dahan. Nah, daun ko? Dahan ko tampek bagantuang. Ah, kok daun ni, Mak? Daunnyo tampek balinduang dek anak kamanakan. Ndak ado ka batamu kini tu, Mak. Itu yang dikecek niniak mamak yang ado di alam Minangkabau. Tapi kini ko kan ndak ado doh, ya kan? Lah susah awak mancarinyo. Dalam aponyo, ya kan, saro adat, yang kamanakan barajonyo ka mamak. Mamak barajo? Mamak barajo ka pangulu. Pangulu barajo? Pangulu ko barajo ka nan bana. Nan bana bana ko badiri sandirinyo. Oh. Itulah pedoman-pedoman awak secara adat istiadat yang ado dalam Minangkabau. Ada tiga tingkatannyo. Nah, mari awak verifikasi baliak, ya. Mano anak kamanakan? Baa dek ko dikecek anak kamanakan barajo ka mamak. Yang mamak, niniak mamak, tu ado duo buah perbedaan. Tu paralu Buya pahami dulu, Buya. Ma yang mamak, ma niniak mamak. Mano pangulu? Lanjut baru, Mak. Kan ado tigo tu, Buya. Iya. Ma yang mamak, ma yang niniak mamak, mano pangulu? Ma yang pangulu. Ah, baa mambeda ni, Mak? Mamak lo. Yang mamak lo. Kaum tu badirinyo, itu ado gabungan dari babarapo paruik. Tapi jangan terlalu paruik. Nah, contoh, ko paruik A, ko paruik B, ko paruik C, ko paruik D, dan seterusnyo. Nanti bergabunglah. Itulah kecek satu kaum. Di suatu kaum tu itulah badirinyo suku. Suku ado kaum tu. Contoh, suku Caniago. Suku Caniago Sipanjang. Tentu situ tu ado yang mangapalai. Ya kan? Ado mangapalai. Nah, kemangarahan lah. Seorang pangulu. Iya, iya. Ya kan? Seorang pangulu yang mangapalainyo. Nah, tu anak kamanakan tadi lah kan. Nah, kini kan anak kamanakan lai. Baru sampai anak kamanakan barajo ka mamak. Ku tentu zaman dulu awak pikia ko. Zaman dulu harus awak kita bicarakan. Itu sejarah yang tidak bisa kita lupakan. Benar. Anak kamanakan tu tadi tunduk dan patuh kepada mamak. Ma yang mamak. Di dalam paruik tu, ado nan laki-laki yang dituokan di dalam paruik. Itu adalah mamak. Mamak paruik namonyo. Ma yang niniak mamak lah, awak tingkek satingkek lai. Tadi tu awak rambek satu kaum. Ado korong pendek, ado korong nan panjang. Kalau mamak ko badirinyo ko, lataknyo di korong nan pendek. Di paruik. Oh, di paruik, ya. Di paruik tadi tu mah, tu korong pendek. Kalau niniak mamak ko, badirinyo itu di korong nan panjang. Gabungan dari beberapa paruik itu tadi. Sia yang diduluan salangkah, ditinggian sarantiang, nan ka manjadi manti, nan ka manjadi imam katik, nan ka manjadi ulu balang. Itulah posisi niniak mamak di siko ko. Itu korong nan panjang. Yang mengayomi, ya kan, tugasnyo, yang berparuik itu tadi. Tibo di mato dak ka bapiciang, tibo di paruik dak ka bakampihan. Nah. Tu harus sipek niniak mamak bana yang ditanam ka situ. Nah, yang awak tamui kini, ya kan, niniak mamak yang nan kecek niniak mamak tu tadi, banyak kini, ya kan, tibo di mato lah nyo piciang neh. Tibo di paruik lah nyo kampihan neh. Tibo di paruik lah nyo kampihan neh. Kok ka nan kayo lai pai, ka nan bansaik nak mati lah. Oh. Ado barapo niniak mamak yang ado kini di pamangku adat tu. Pandang ajo, pandang matonyo nyo buka cuma ka nan kayo. Kok ka nan bansaik mereng pandangan neh. Barati ndak tahu jo ati baju nan dipakai, saluak nan dipakai, karih nan dibawa. Nah, jadi ndak tahu je itu. Oh. Itulah, itu lah awak sampaian. Kok dapek pamangku adat yang ado, baik di tingkat nagari maupun di alam Minangkabau pada umumnya, ya kan. Tahulah awak jo ko isi kata nan awak sandang ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, isi tahu awak. Kok bamato ya, tande bamato ya, gitu kan. Jadi niniak mamak tu adolah suri tauladan, baik di kaum maupun di tangah masyarakat. Setiap langkah kita, setiap ayunan tangan, setiap perkataan kita itu sebagai pedoman, baik oleh anak kamanakan maupun masyarakat yang barado di nagari. Kalau salah awak manyampaikan kato, jadi suri tuladan lah dek urang. Kalau salah awak malangkah, jadi suri tuladan dek urang. Kalau salah dalam malenggang tangan, itulah kanyo contoh dek urang. Jadi memang ekstra hati-hati bana lah awak sabagai niniak mamak. Jan asal mandapek-dapek, maambiak-ambiak gala niniak mamak tu sajo. Kini yang banyak cuma sabagai simbol sajonyo. Makasih. Ba simbolnyo. Diangkek lah, dinobatkan lah baliau ko sabagai niniak mamak di kaum, ya kan? Ya. Kalau dapek gala. Katokanlah gala bagala malin kayo. Contoh, ya kan? Itu tu gak, baliau ko lah gadang sakali, bah. Lah maraso gadang mah, ambo ko niniak mamak. Ya kan? Samantaro yang niniak mamak yang katang, isi katang ko dak tahu doh. Oh. Yang diisi di dalam ko dak tahu doh sabagai niniak mamak tu. Ah, niniak mamak ko dak jaleh. Dak jaleh doh. Itu yang banyak kini. Ado juo niniak mamak nan suko bajudi. Suko bajoget-joget, di ado acara-acara orgen. Ado ya, Mak? Ado juo. Nan suko main domino, nan suko main koa. Ado. Awak adalah sabagai contoh toladan. Jadi generasi mudo kini, ya kan, apo dek kecek suri, ya kan? Sabagai contoh. Itu nan nyo contoh kini dek generasi mudo kini ko. Samantaro niniak mamak sajo. Nan ka surau dak ado? Nan ka surau dak ado lai. Nan ka masajik ka ajan dak ado? Nan ka masajik walam. Alah. Ya kan? Wajar ajo nan mangaji ko dak pandai. Ah, wajar ajo generasi mudo kini ko mangaji dak pandai. Karano niniak mamaknyo tu bana nan maaja ka meja judi. Itu bana inti kini. Inti tu. Jadi solusi e kini ko pahami dek mamak di sebagai datuak, misalnya jadilah datuak gitu kan. Nah, jadi dek awak kini solusinyo, kalau bisa, harapan awak ka muko, seorang penghulu tu tadi, pimpinan di kaum tu tadi, tahulah awak sebagai tugas dan fungsi awak situ, ah. Untuk awak, eh. Oke. Dalam artian awak kan satu payung. Satu payung contoh kan. Iyo. Nah. Baliau kan ado nan ampek janiah, baliau di ateh, ya kan? Nah, ko nan ampek janiah di bawah. Baliau ko lah ka mainstruksikan ka bawah-bawah baliau tu tadi, ya kan? Tahu fungsi dan tugasnyo. Nah, manti apo fungsi dan tugasnyo, sampaikan. Walaupun paik bana. Walaupun paik, harus disampaikan. Secara adat bako kanai awak. Ya kan, harus sampaikan. Iya, kalau bila, bila apo lo fungsinyo, ya kan? Komat. Nah. Imam katik alo fungsinyo. Jadi imam di tangah. Ulu balang alo fungsi, itu disampaikan. Inyo lah diangkek jadi bilal, nyo ndak lah pandai azan dah. Diangkek jadi imam, nyo ndak lah jadi imam dah. Kadang-kadang imam yang ado diangkek dek kaum tu tadi, ya kan? Ndak lo pandai mambaco doa doh. Ado itu. Badoa tolak batundo. Dapek jatah dek awak batundo ka urang. Hah? Si anu jo lah. Mambaco doa dak pandai awak ko imam. Nah. Ndak lo pandai mambaco doa, ya kan? Mandapek gala tu, eh. Nah, jadi tu mandapek gala, tu manggadang-gadang ka baju. Oh, iya. Nah, itu sajo tu yang nampak. Jadilah. Lah panjang lebar, Mak. Iyolah. Oke lah, makasih banyak, Mak, ah. Jadi lah dapek kito simpulkan bahwasonyo baa di dalam adaik Minangkabau tu tak lapeh dari campur tangan niniak mamak. Dan baa niniak mamak ko jadi figur di tangah masyarakat dan di tangah kaponakan surang. Jadi, terima kasih kepada Mamak Nazaruddin Panukek, Sutan Pamuncak dari suku Caniago Sipanjang, tuntuang Pak Wali kito ko, apo program-program baliau tadi, solusi baliau tadi. Nah, jan sampai lupo dunsanak, tetap like, komen, subscribe TV Hijrah terusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin dari kami.